Ai ngai ho kamo kamang tai keso. Kakoi ti tinai kakoi pusung atoran ko niaro no mako ngangana ko si panai o no ko pingi san taimo kako. Ai faki manang ko na misang ano miso itini to nani ono manan akiangan amisang an ko nini anasa. Hai una mi sana anak ko o Riko o ini umi ukiran o cepu atau roran misalnya anak Riko Uri irai ko tarurukan no miso to no litalitang semak to nini an irai ko tau sikir to na pakai ni itu na no rurang no cepu ni sanga ano miso hao. so saya cuy ka hadira cuy ka aro ko pisanga no malitengay usu no malitengay itiahaw ko malitengay di siri ko ay to Rafir anay orire malitang to kakoy ya umaan ko sa anak ko malitang to umaan ko sa paini to kamangay o sanay ko kaluto no mako mahara tanga ko sa no ama ako tiya ho panayaw tiya ho siri ko ay ko amis to ya to Rafir tulak no kilang say ora ko pirurus no mako kauninya ni uto rong no ha misanga ka ko sa paini to kamangay ha sa katawal ko taneng no maritengay sanay ko rapi sang ako. Ora fira hananay to ko tatangangan ni lahat. Hai, ano iya to, ano ako pun to, no tunggu Rafir, hananay, on kirang to ko ito Rafir, hananay no katatungtungo sa chua ko Riko, ma ko Riko. Ay ono aaropen ko Rafir saka ko mana Rafir han ko ni saka ko. Ya ono amis ono meta liteng kuninya na Rafir to anan hao. Ya hatirai kuno rumah finasasan ahatinya hao. Hawaii ni saya ka fana ka ko to no to misam ai ko to okay ni sa chua ka fana ka ko sual to no maritengay siri ko ai ko maritengay to Rafir sana hatirai ko ra pisang ako chua ka haraw ako ko ra pisang no maritengay o pisang ako matangilay ako mariteng to pisang ako nga ay tanan nganto no kamamangay to tanan no maritengay no liteng sanay ko ra pisang ako. Awai kuno tau rumah finasasan saka ko hao. Siyang awai ne. Ikon. Ikon. Kapana ka ko to iray ko no tao. Hai hai o sapa nang to lalam ko na sa hati ni numaku sa usa no miso mana harateng sa ko kiso to hati ni ay ya semak no ditengita to hawas para sa parurok to ka manay Ka o ninian harateng ako mariteng te mara kakitaan no niaro iran to ko tulong no semak saya maharateng ay ko ninia so ano mariteng ay ano umanto ano hani ira ito ko Riko manto sa rum niya Rafir ko maaysa iro usapan nang ako to kamangay hama to tanan ng maritengay rimara kaku patagilay kaku ko papatungak sanay kako bisa nga kako to niya ni hasitan kako sipay si kako chua umpa at tungod ko niya mafana ko kamangay atin iya ko ya ko maritengay sa sa karsawar ko pinangano amis
Rai kako. Maneng-nengay so ko katsirikot no maritengay ha matakupan o iso ha. Su ka anak kako. Nian su ar ko pura matangira saka araw ko pura kasiriko. No maritengay su ar saman say rawai to kako makora pili saya ko to umaana matangira ko sa maritengay siriko ay to Rafir, orang penuh kilang saya, umana kilangan hokia, so kafanak ako. Miso sa neto apa nak pi sa curug-curug ihaw. Cua, kahadiran, niahan sa kaya, mi satapang kau ke arawan aku ko toas, amili saya nako, ira ko suari siri ko ay ko itiay ho ko toas to ninian say ira ko ra pirulul hatos ako ananay ko maritengay umana kilangan ko sasangaan hani matangiray na mo siri to hatinay siri ko ay ko maritengay to riko to hatinay o tulak no kilang usuar ko na kami sa pagkaaraw say umana kilangan kama sanay say nini ya cepu alabi sanay O dengan ko na hati na lorang atau cepu ko maaya sa nga anto na hati na Rafir ha. Unini usu arita kata tunggu misalnya kamu to hati niya dengan ko cepu atau lorang hay mana cakang maaya hen away ko ulat nora rumah-rumah kira udeng kunin lorang atau cepu kanai ko rasa lumari tengay atau hatiray kira pirur cua kapan aga ko to sama nay ay ko kilang ana saka ngaay anay ya mi satapang ko kisutulan ni ay ko pasipan na ay kisunan to hatinin ko pitok-tok sanay iray ko pagkawan na ay kisunan hatin sa tukata ko nurami sen so maritengay pula siri ko ay ito anani sama na nanay suko kapan na to hatinin ko na lurang ko na cepu saan awa ay kura tano haratan sa mera kami uta akay kilang tok-tok ko kami apa sana itu saan mo kini saya akhirnya haratan sana nami tok-tok itu nonia mi hatera ke betul kira sama nak papacem pawali nonia sana hatera satu TV kia padahal kia marau-rau tu ya so maanan ko na pisang ato ni sa maanan ko na request away pasaray ya sari si iso ni ya tak ang-angay ko ni alan sa aya-ayo sano kato sa ni sano tepi sa ni tukura katatihira tuktukan niya ako tira ay to raw sa nato gift to tuktuk hani gift to ay saka pawarian to raw sa na ito to ya na ay sa iso ukaawan to niya taang-angay mamina ito milutek dahil ito imimingay, umimingay ko nga ay ito nakatintini ay sa tagisot kaya isaw niya ako nakatiray ko na mi sana, mi tanang keras satu ko mataturungay ito makatini matangay lorang atau cepu sa nagiso ha ay watira ito ya ukawaan to kira Cua kapana kami umimingay ko maayon sa katir akawan to umimingay sa tuhan arahan umimingay ko maayay hatiray to kami sano ano ura maritengay to tatihay to ko ura tira ya sengoy han tatihay to unini to awan to kami arate unini ko maayay sa tay uka araw sana itu unini mimingay kilang ko ngaayay sorry na ito una tinay kimingay ko ngaay ko senggo yara atiray itiya sana ito mafanas
Hatira ayah, sada itu kira. Hati ni mi sanga ako giso to ani. Iray ko to nung nakapaisinan. Ansa matinako ay no miso to. As panay manahati ni ko dumagiso. Iray ko sanay ngiha no tuas no liteng ha. Iray ko to nung nakapaisinan. No pisa nga takati ni ay ha. Ay rai to ko chachiao no marita nga ito. Ako ini ay ano mi lemak ho to kira ngi akan sa ka payaan Pangiha. ay pa seorang ko liteng kira ko to no liteng no kirang ay itu kisah ye aka caka pasal to liteng ha pa kuliento pa mahara ke Turian ko fakulah paaca to tira-gira tira ay ko pirurut to umpa no pinangan no amis Ano taangay to takakira ngay ano hati niya ito kira hati lan ya haw ko tumak to no ay tekan na ko kiso ay sanay ko ninyan ya haw ay oh hati ay to ma soalnya itu nomor itu ngay lurus itu kira nomor itu ngay ano sa atin eh alanso ko na kahatintin nung nina sasangaan nung miso samahan ko sa tapangan wala pisa nga to niya pahatin nito samaan ay ko tinga to amir mak ato niyan ini ano sa atin ko namin alanso akirang to na ni sa ayaw samaanan ho iso ay patutro samaan nung miso ko niya kirang to hahati nito sangaan sama na ikut hay sama na ano mi ya gitu kita umaka pa hay kira misim-sim ya kimasa cai awai ko pokok kanga to mi ya kita to hatene misim-sim to ya ano si pokok hay cai kanga ya oh hatene umali fa tai tai matok-tok nga ba na ito tok-tokan ho hati ni tulanan ni tok-tokan ho tok-tokan tok-tokan nga samanan to hapud yan to tok-tokan to kan ya fitrakan to ha fitrakan to kan tok-tokan to tok-tokan ho milyo ha ay saman sa kahatiran taira ya ira ka pa ano tatihay to kaya ha tatihay sawat pinangay ito ano tuk-tukan siya rak-rak sana hai ono ka hati na ono tsepo ko nini ang kira ono rurang ko nini ang kira hai oni niya tahini ka hati niyan to amarali ko to ani uni tuk-tukan ko nini ang ini ha hai ni facaan ha facaan ha hai mi sana kiso to niya mi tuk-tuk kiso to na kirang ay bisa nga iray ko ka fukiran suatu ka lurayan ami tuk-tuk ami sanga toanan ha mangkunan hananay dai ko kunan dia hayai ko kalulayan sa katira to puliao ta mi acai tang sa uninya ni kalula yan ta tateh ko cengwe ra kya Lurayay, mi tais ano mahirap karcicira mi pongan. Taisan to. Ay, hatiray ano niya mi tok-tok ulma kiftor kya yang pot. Kalatan sa tailera ka. Ya era ka ko pisto ka nga. Ang saka ka pa hatinay taisan. Ano man hatinay hana tatungasan makapa. Na ay oni na. Ya ira ubang ada hayay ko na kalulayan to niya. Ana na ito nung naliko. Sariya ana na ito mi tok-tok tati hese. Taira ka pistuira ka nga. Ira ay ko tati ihay akirang tungayan tati ihay parahan na ito nung misaha. Ay. O ade tati hay ko ade hayay. Mo semuira. Sa ay karayan ni haw. Saya bukan raya ni hao. Dua, juga raya itu. Baru raya itu hao. Hai. Oh, iya. Hai, saya kira tu mau, saya kan hatu kira tu mau susah musuara itu kanan.
Ay ukirang heo turak mo kirang hi para ko ano na misa kapah to lagi ay to kisubaki to mapana ay to kisa to ya pai ami ya mi pikirin mi haratang ne ano milikirang ko kamo citurungai to nanong may mingata ay to nanong ato no itini hat-hatay hatinay at sipu ato ya ilay kasi siluma numira uman no itu ay ya kirang ko nga ay yan sa nga niso tuktukan no miso ano mako birepet to hatinay umalipet tayo to ko hatinay ano pero nang gumakoto na lurang tayray kasa siruma-ruma ira ko kangangay ira ko sanulo kraway ira ko kohtingay kaira-ira sanay ano ma ko pinanang to na tinami yara to na lurang hani itini ay to na ya kanga kaya no papahira hay mau sung ka papahira kacanglahan kirahan kacanglahan ay kacanglahan biya sinir si papa sinira mihaklungay to kora singoira antara to yan tonten han ruye matepat kora papa hera mihaklungay to kora singoira mo pi nanangi itiray to ra tati-iti to no sinanu masifan kya ay ira ko ay ano harate ano maku mariputay to ra away to ko malaya sa nuna no maho may sangay to ko kura ira kura pangus nura sa kira mas ano maku pinang ning to ninian to na sa makapa hay ano hani ya ko charay ko pira ay ko charay ha ya charay to ko ramo ira hati dira kanangay ha 좋아 자예요 좋아 또 charay to ra hentubi de ya ko charay ya lurang makapahay kumira mananangay ito rumah kara rumah ay coba to ka hentubi kara ko charay tuktukan ko na kirang sa umang ko sa manang ko pituktok. Alam na ko ya. Alam ko sa tuktok eh. Ilan ko sa tuktukan pa na naman kami na. Sa manang ko ya. Aya. Natini han harapin sa patin natini han tuktok. Ano mi tuktok eh. Sa hari futan. Terus ano hari futan ano pok ane haw macihay ko mangir hati ni Jolo kami hati ni aja nga ni tok nga amin to ko ni tok nga aran to ko pot sina santo mi hati ni nga nanangan to ano makapahay so kasisi para ya kora pangsira to kanto atira ay ko kakay to choko ya kone hoday ano sa atin eh kuna kirang ka kotaw numira kataangay numira madam pinay tatuki ano miso ami tok ami tahiray kara lahci anira nurun mah tok-tokan ko sitay kuna pa kiso ay cek tira inanong gyana sa kapo sa kuisi ano inanong may ay to ni kaya ano tira ito ra sinano may ka nga matsakay ito kursay ko nira kaya ano tira ito ra away ito ka na nanong at sa mga nanong uruma nga ay uruma ko sitay sa puto unin iso ini to na ini kirangan natin ni ara tak pinaiso at tukian tayo ira karahti ano nga atay aw hay opi ya sa ura ka laksa ka sangaan tuli ko tahiray kahit lahti ano pitok-tok kila madong pinatuki iso
mana ada pasal anu nian Ini aja ini aja hati ini ay. anu hati ni aja daerah tu iya ni ikut siasa ni Hai. daerah kakak daerah biar Hai. kan Saya tatuki. daerah tu saya tu kia yang hantu kira Mendengahan ko na mi sa kaan mi sum minay to ko kilang nakatulan sa ko isa katsuat ko kisum isa katsuat ko pikirangan ani iray ko pikirangan to hati na ha minay tu atau daerah kami ya rumah ni mi kirim atau ini pusum kirim tu ya mah itu anu mi Ulurang mana nang ya, ulurang anu caka kemada si suatu ka patras mera, ba anu si pukwa caka, ay kira. Ulurang tumami maaraw kumakuy anu rahot raya mi ara to ninya tatuktukan sa kako utsipo kaga awa ay to aman nang anu hati niya awa ay to yahaw utsipo. Away utsipo. Ulurang kuna ade haya kuna. Anjo ka apa hawa satu ka ngai. Ama anu si pukwa hawa macicihay to. Ya lah. Ay kasapaan to kisufaki to ninian hati niya ay akirang to nanti para lekot para saw hanu miso ira ko no sinyang tulianan ni kahira no ya tafulu-furu atau aru-furu kasapaan to kisufaki to anan tatafaki to nung amis ko kiso hati ni kumali tengah itu anan mi culuk tu nuli-tuli nasaripaan pahala lulusan tunun yang mula dalam ay to kiso kaki kasapaan to ko kiso to anan tahiray kalitang kaki akahawasan ko nini anhaw ira ko cima tutay na pakafanaan panangan ko tao ano uni ana sa ano say mo kamo ato yafay hati ni ako maamaan ko na hati na akilang amiman kasapaan na butisanan makin tanan ay ini ulimra to pinangan amis kalau cok kakoi matengiraya ko ya mananangaya ko ya maramakai sapai ni to kamangay ya matengiraya ko hatamana hawikit hanako taira cuaca limra ya panak no maritengay ya tanengiray paprina ako ko kamangay satiray kara mupiaw naman ko tuwa ko karahuta yan ko ninian malapay-pay ay ito ato ki sapi maansaw na supi sa malapay-pay ay ito maman asa sa tupo manay patiray ito kurahatan sa kasaan ko paluso niya ma ito karamor no mako rahat si enta kama hama pat ya anta ko no maritang aya pana kena marayan suming kena ira ko hatine hatira ito ko ecel no niam cakatoka to kami agari ni waete rasin kaga kangaya ko ra papaya ko kira ay pa saya ato hatine ko karahat si no pisanga no niam ka kananengan hantu no polong no paro no kita Muhammad to ko palo to ako. Ilahi ay to na yan suming. Ano chay pasol ko na to ase. Panak ako. Wali ka to to ko. Kuna mali talita nga ito tanang ira sa ako. Tanangan hanto yan suming to kita uya ay pula to kami larum pagkarorot ko kami hanima ano hati ni ay kirang cepo atau rurang malamaan to uga fanat no miso atau ya fai tulianan ay kira hanyam kisufaki itu anan manonoh non yang kula miso apa lucu miso laruk miso atanan sa kahalatan ay ati ni hantahaw ati ako yan anak ko soliso ira ka mo kamangay Muhammad ko kako balitang ngaya sa
Ira ko hatinya ba tenan sa kamangay. Patenak to niya lembang hama pa na ako cimaci. Ima to katanang no malita hasi excellent ko na mo kamangay. Anira ko mani akapitawar kita to pinangan no mari tengay limula saka ko. Apuit ano ko katanya no namo. Sa excellent ko namo nanay malumos kamo. Hai. Sangain